សត្វរមៀតដែលបានសម្លាប់ព្រានព្រៃកាលពីថ្ងៃមុនមិនមែនទេលោកបងខ្ញុំគិតថារឿងនោះបានកើតឡើងវាមិនមែនជាកំហុសសត្វរមៀតតែម្នាក់ឯងទេខ្ញុំគិតថាដោយសារតែលោកបងតែពីនាក់ចង់បានភ្លុករបស់វាយកទៅលក់ខ្លាំងពេកយើងពិតជាសោកស្ដាយដែលកាលពីថ្ងៃមុនយើងមិនសម្លាប់ឯងយើងសម្លាប់ឯងនៅពេលនោះនៅពេលនេះយើងប្រហែលជាមិនជាប់អន្ទាក់ដូចជាពេលនេះទេ Miễn sát rô mì mùi đại đời không bởi, trợ bàn nẹ bảo mạnh tam bảo mạnh chỉ riêng rọt ngay, rùa tay nẹ bảo mạnh trong bàn lúc dọc tư lúa ôi cồng chmùi. Hay rồi vậy, bàn chỉ bị đến bởi tay tay bằng khóm dương bạp ní, đồng bồn lời dương cực thao mà chọn thuộc bạp nẹ nam mà nẹ lời, bàn tay kì tay tay bằng khóm dương chỉ riêng rọt ngay. Nếu bên nụ, có mết bộ rọc bì nẹ đại chỉ bị đến bởi, có tam bảo mạnh sát rô mì, nẹ tăng bí có bàn khơi sát rô mì nơi cổ đam chờ. จัดการเตรียมตัวสำลันนู่คือจีซัตรมีกับปงแต่ในกรอบดำเชิญนู่เฮ้ยโดยในยื่นหนังบานพลุกซัตรมีชี้เหมือนคานยังกระทะบัสันยังอาจเฟอร์เรื่องราวในบ้านสมรัยยังประกาศจีนังคลายเตจีในเมียนตรอบสมบัติทูเทียชี้เหมือนคานรูทากรมชมวยเกบานเอาเครื่องดำไหลไถ่ในเปเดซัตรมีบานลือในตั้งปีบ้านในใจขี้เนียบในรูดเฮ้ยเมื่อไอ้ครูนคังนั่งบัวรอได้จีเปลี่ยนไปร สลับในขนมเปนูไฮรุ่ยบ้านจีเนียบบังคอมยื่นแบบนี้ไฮไอ้บ้านจีเนียตายแต่บังคอมยื่นแบบนี้ยื่นมาจ้องสำหรับเนี่ยภูมิตีบนตายเนี่ยใบจีจ้องเอายื่นสำหรับเนี่ยตะเวงก้มสำหรับขยมไอ้ซาตรมีสเนี่ยเป็นอีกขยมบ้านดังเขาเฮ้ยสมทุกชีวิตเอาขยมตื้อขยมปัจจัยมาจ้องสลับเตน่าซาตรมีสบนตอบเมื่อซาตรมีสก็บ้านได้โจลขนมไพรได้บ้านสำหรับเปลี่ยนไปเหมือนเนี่ยในขนมเปนู อาสัตว์จงใจย่อยังเตอร์แต่ดาอันเตะยกเองเอาต่อแต่บ้านเนื้อเป็นนี้ไอ้บ้านสำหรับมืดหรือบอยยืงเฮยยังเตอร์แต่ดาอันเตะยกชีวิตเองเอาต่อแต่บ้านระยะเป็นปีใบไทยบ้านกระหลงพอเตอร์เปลี่ยนไปเมื่อนู้เนื้อแต่เมียนจะจังดาอันเตะยกสัตว์รุมีสลับแต่ไทยมวยสัตว์รุมีก็บ้านจบอันเตะเปลี่ยนไป เราให้ระเบิดบ้านจีเปลี่ยนเปลี่ยนจีเยี่ยมโยจีบดระบอกขยมแบบนี้มันดักสมานทาเก็บบ้านปลาระเบิดดาอันเตียดระเบิดยกขยมนึกไปนี้วีบอกเฮ้ยขยมนักเตือนสลับนึกไปนี้เต้าเหม่ตีอ๋อตีเนี่ยน่าก็บ้านได้ช่วยขยมพองขยมมันจังสลับนึกไปนี้เต้ เดี๋ยวตีบังพอดไอ้กับบ้านจบนั่งอันเตะระบอยยืงเฮ้ยไอ้นั่งมันไอ้เรือคลุนเจนเปียนเตะยืงบาดเตยยืงนั่งหายขี้ระบอยยืงไอ้มุกจุ้ยสำหรับไอ้นั่งเป็นนี้เฮ้ยยืงนั่งยกพลุกระบอยไอ้ยกตัวลุ่นนั่งบ้านประจานเชี่ยมันค้านยืงปิดจีสอกสไตล์ได้กลับไปไทยมนยืงมันสำหรับไอ้ยืงสำหรับไอ้นั่งเป็นนู่นั่งเป็นนี้ยืงประหารเชี่ยมันจบอันเตะโดยจีเป็นดิเต้ ด้วยซาไต้หลบไปจากระบอยยืงมันนักสมานทาสัตว์มีทมด้วยจีไอ้ไปจีจันการลวงล้อมระบอยยืงตะเวงไอ้ก็บารมไอ้ไงนี้ไงสลับระบอยไอ้บ้านหมกดอลเฮยยืงนั่งบานพลุกระบอยไอ้ยกตะลุ่นนั่งบ้านดำไหลไถ่เฮยนั่งเป็นนี้ไฮด้วยบอยบ้านจีไอ้จ้องบ้านตรอบสมบัติไฮหมกบ่มพลายชีวิตเนี่ยโดนเตยแบบนี้บ้านซันจีไอ้จ้องบ้านตรอบสมบัติไฮด้วยบอยบ้านจีมันขึ้นคอมเปรงไพรโรคซีทเวก้าไฮไอ้บ้านจีตามประมาณชีวิตระบอยยืงดับใบบ้านมีพ
anh, đôi chân này dương miên tại tạm bảo mạnh anh nước nông bây. Nếu bên ý dương bán bảo mạnh anh chốt chạy hơi, dương nâng khai tế chi sẽ thấy chi mạnh khán. Dương nâng hai bóng ôn dương ói một chúi xâm lập anh nước bên ý hơi. Hơi dương nâng bán trọng xâm bạch trở ấn chắp bị bên ý tổ tứ. Bạn tốt bị gọt bán khơi sát đồng biết chỗ bán tẹo bỏ gọt. Gọt có bán đá chôn thực nông phúng đam bây hai mượt phẹ bóng ôn bỏ gọt ói một chúi xâm lập sát đồng mì. Bà thấu ơi, ta khi nhóm đang tự sạp nơi bên đi tao mẹ tí. Khi nhóm mình chọn sạp tí, nhẹ đã có bạn đã chui trong phòng. Khi nhóm bất chí mình chọn sạp nơi bên đi tí. Nếu bên đã biết bài bạn đã mặc đó tí kinh lại mũi, có bạn chụp năng trai mình nộp, đã có bông tại bài tắc rốt trời. Lúc bóng, hãy đồng bày bạn chí lúc bóng bình nhập bài đi. Lúc bóng bình nhập thơ đồng ná từ ná nâng. Cứ trong bản nhập từ hai đẹp phúng, bóng ôn chết khác được bọc nhóm, ở tới chui xâm lạp sát rồng miếng, để bán xâm lạp mất phẹt trong ca bít ngày mốn. Hãy đưa bên đi, sát rồng miếng bán chụp nó ngọt tiệm được bọc nhóm hơi. Đối chí này trong cực thả đó bên hơi, để trong trời hai đẹp phúng tới xâm lạp sát rồng miếng.
សត្វរមៀសដែលបានសម្លាប់ព្រៀនព្រៃកាលពីថ្ងៃមុនមិនមែនទេលោកបងខ្ញុំគិតថារឿងនោះបានកើតឡើងវាមិនមែនជាកំហុសសត្វរមៀសតែម្នាក់ឯងទេខ្ញុំគិតថាដោយសារតែលោកបងតែពីនាក់ចង់បានភ្លុករបស់វាយកទៅលក់ខ្លាំងពេកអ្នកណាថាមិនចង់បានទៅព្រោះតែភ្លុករបស់វាមានតម្លៃច្រើនដូច្នេះអ្នកណាក៏ចង់បានភ្លុករបស់វាយកទៅលក់ដែរហើយខ្ញុំមកហៅមិត្តភក្តិបងប្អូនរបស់ខ្ញុំដើម្បីទៅចាត់ការសត្វរមៀស nhóm trở tay tới chui sự cố sát rồng biếc nửa bên đi, rút tha sát rồng biếc chia sát cầm rõ, vì ai đang phật bụi nửa bên nào muối, đòi xa tay nẹp rồng mảnh tay tay lui rồng mảnh chín nến, vì đang phật bụi bị lơ phan đây nửa bên nào muối chi mặn khán, nhóm trở tay bình nhạp tới chui sát rồng biếc ao chân biển tẹt muôn bề đẹp liền bảy ban tự đón, đòi cha mình đọc chia mình đục kịch về ngái, đòi khai sát bảy phật bụi, hơi khai liền bảy sầm lập sát rồng biếc, cha mình đọc có bình nhạp tới chui đọc sát rồng biếc chân biển tẹt muôn liền bảy tự đón. Bất tích rai mốc cháu mình nộp có bán mức đó tì gần lãnh sát rộng biệt chốt ân tệ. Tao nẹ chi nền áo tứ, nẹ mô cư nằm bây xâm lập dưỡng tao mê tí, nẹ cư chỉ khí nha rộng bọc biệt bây tao mê tí. Mình mê tê sát rộng biệt, dương mình mê chỉ khí nha rộng bọc biệt bây tí, dương mộc ní cư nằm bây chùi nẹ ao chanh biệt ân tệ ní. Nẹ đi chơi thầm mất, nẹ mộc ní cư nằm bây chùi dương ao chanh biệt ân tệ ní tao mê tí. Nẹ đang mất xâm lập dưỡng đôi chì biển bấy để bán bảo mạnh chì vượt dưỡng tế tao mẹ tế. Dưỡng mất xâm bài chật tế, nơi bê đầy dưỡng bán khinh biển bấy tay tay bảo mạnh sát chì riêng rọt ngay. Nơi bê đầy dưỡng khinh biển bấy bó bán chì vượt rồi bỏ nẹ nơi bê ní. Nẹ chùi dưỡng ôi bán chân biển tẹn ní. Dưỡng cư chì sát chất phốt bụi bì lưu phát đây đi hơi đôi xa tay cả bảo mạnh bì cổ mạnh nụ mùi chùm nuôn. Ôi bà xanh chì nẹ ai chùi dưỡng ôi chân biển tẹn ní bán. Dưỡng bất chì ọ con nẹ. Dương mình ảnh hàm khoát chất mà đủ bán tế, anh chẳng xâm rạch thả bê ní, chăm dương nâng chùi nhẹ ai chanh biển tẹn ní, môn bê đẹp riêng bây bán mục đó. Bà xanh chì nhẹ ai chùi dương bán chanh biển tẹn ní, dương xoan để giả thả miên rương muối thơ chung bút nẹ vĩnh, hơi xông nẹ đá tam dương chốt khổng bây. Nếu bê đê chà mình đọc bán chùi sát rồng biếc chanh biển tẹn bán hơi, cậu bán đá xông đá tam khói sát rồng biếc chốt khổng bây. Bạn tích rồi mốc, sát rồng biếc, có bán nôm cháu mình nộp mốc đó tí cân lãnh là áng miếc bạc. Hay rồi vậy, bạn chỉ nói tí ní, miên miếc bạc tràn bạp ní, tao miếc bạc tình ọt ní, chia rồi bỏ nẹ tao mê tế sát rồng biếc. Hay rồi vậy, bạn chỉ nhận dụng miếc bạc mộc tục nơi khăn là áng ní. Miếc bạc tình ọt ní cứ chia rồi bỏ chướng, có bị chết muốn chướng cứ chi mê cháu, đại tăng tài phán trọp xong bát rồi bỏ nẹ phúng dụng mộc tục nơi tí ní. Đói xa tại phiếp lục lốn, tự nhiên rồi bỏ chướng có bán cao tê chia sát rồng mía. Hơi có mình ai chạy chánh bì mía bà tình ổn định bán, dương trời ca nẹ mưa thay đẹp xa bẩn tố. Nẹ trong mình này thả nẹ nâng ai mía bà tình ổn định, mộc nhóm ta mê tê. Nẹ nâng bà con mía bà tình ổn định, ai mộc nhóm mê tê sát rồng mía. Vì cứ chi ca bứt mệnh hơi, dương nâng ai mía bà tình ổn định từ nẹ thay đẹp xa. Hơi dương nâng chạy chánh tê rù nơi khăn ông bà chứ, nâng mình miền bà bà bao dương mình ai cho mình chặt cướp con bia từ oni bàn tí dương nâng mình ai chạy tranh pi tini bàn lời đôi chân cứ chìm nẹt đại tư tụt tụt dọc bia prat từ oni dọc tới nẹt sạt tục tự dương ai chạy tranh pi tini bàn nhóm bất chi mình đặc sản tí cà chua được bọc nhóm việt top nông một vĩnh nông pop được cho tràn bài đi hai trong con mình đặc sản thả sát rồng bia miền bia prat tràn bài đi dương sầm rạch chật bà con mi prat từ oni ao từng nẹt có pru tài nẹt cứ chìm mình lùi ó tự dương sầm rạch chật ao mi prat đi từng nẹt đam bơi chỉ cả top snong đài nẹt ban chui sừng crochet chi vớt rồi bỏ dương hay đôi vậy ban chỉ nẹt mình ao mi prat từ oni tự pleen prey đam bơi bận chập rướng còn ao pleen prey tam pro man chi vớt rồi bỏ nẹt tiên bà sân chỉ pleen prey ban mi prat từ oni pleen prey bà con chi mất sầm lạp chi vớt nẹt tiệt tế kê từ oni chi mình lùi đài miên chất lục lớn đôi chân ấy dương mình ao mi prat đi tự kê bàn tế nẹ bà nhập dọc mì bà chanh bì tì nịp liềm tới, môn bê đẹp riêng bà kế ba mực đó tì ní. Bần tọc mốc cháu mì nộp có bàn dọc mì bà đại sát tàu mì bà côn áo ấy, dọc tập tế đam bê rẻ sát tục nâng mực cô mực cất mực rô bó rộng xì. Nếu bê đại cháu mì nộp ba mực đó tế vĩnh, có bàn sang song tế đó thông mũi, hay có bàn hai riêng bà đại chi nẹ tam bà mạnh sát tàu mì mực cháy trọc xâm bát. Đói bán đi cháy xa ra phim thạc luôn ấy, chi nẹ đọc sát rồng mía, ôi chanh bí ân tệ.
Để dây thăm ếch, lúc bóng chỉ nạc đọc lên xa tổng mía ở trên phía ẩn tiệc trong ta mẹ tế. Hãy đọc bánh chí lúc bóng anh bằng phán cao đọc xí rồi bọc nhớ mình chân. Lúc bóng anh chọn rúa, đôi chân này xa tổng mía có trời ca chỉ vật rúa. Hãy đọc bánh chí lúc bóng trong bằng phán chỉ vật nét đọc tế đâm bây bọc chất rồi bọc luôn anh. Bọn tay đi chi múc rồi bọc trong ta bị đào mốc, đôi chân này chắc mặc phải khóa cho anh tên là lúc bóng. Lúc bóng trời tay xong ca khôi khát ở trong nước bề ní. Nhóm đang xong xong nón khôi khát ôi tới lục bóng chìm đuôn miếng đọc đầm lấn đọc bấy ôi lục bóng rọc xí. Còn tại trong xong trong tay lục bóng chốc bó bánh sát tiết sát bây có trời ca chỉ vượt rùa. Lục bóng đi dây thăm mấy, lục bóng ôi trong trong tay đọc đầm lấn tì tao mẹ tế. Vì tích bệnh hơi, đối chân này trong bàn trọng xong bàn bè cân đá tiếng ớt rốt bó lục bóng. Hay rồi với bàn chì bồn ấy chất lục lốt bạp ní, miếng bà tiếng ớt ní chia rộng bó sát rộng miếng đại ôi tới bồn pro cháu mình nốt. Miếng bà tiếng ớt ní chia rộng bó cháu mình nốt tay bần nốt. Chào mình nộp bàn ôi miếng bà tập ôn ai bình đẳng cứ đọc bây thôi đám tên rộng xí, đọc bây ôi bà ôn ai chúc bố bánh sát bà tổ tiết. Tại lúc bố mẹ đi, bàn lúc đó rộng miếng chân biên tiện rộng bọc nhóm, đối chân này chúng ta tài tiệp bà ôi bàn chân bác đi hơi nà lúc mẹ phúng. Nhóm bàn bà mũi ai cực xa chân nà mộc hơi, bì kà bố bánh sát rộng bà ôn, bà sân chì bà ôn mình bàm tự tùy dọc xâm đông tình ôn đi hơi chúc bố bánh sát. Nhóm nâng bình chung bóng tư là cả chi mặt khán. Bọn tay bóng bóng chốc bóng bánh sát chắc bị bên đi tổ tới. Nhóm nâng bình chung bóng tư là cả tế. Phía hợp lúc lốn mình chỉ cầu đáy nơi chỉ vật tên là lục bóng. Lục bóng trong miên chỉ vật rúa, sát có trong miên chỉ vật rúa. Đôi chân này trong cơ tháp phần đăng việc rục quan bệnh hơi xâm rạp phương đám tôn rộng xí. Nhóm đi bất chí mình lúc lốn mên. Đôi chân này trong cơ tháp cua tay đó bề hơi. Đại chân trời tay bọc bóng múc rộp bó mùi ní. Rút thật nhóm bán sang ở bờ cọ trả nam một hơi. Nhóm mình cua nà xâm lạp chỉ vật sát. Đói xa tay ca chọc bán miếng bạc rộp bóc chồng tế. Cả vì muốn dương bán thôi khó khăn lòng mốc. Đôi chân này bên đi dương trời tay lúc liên cầm hộ đại dương bán sáng. Hơi trời tay chọc đám sang ở bờ lộ chỉ riêng rồi hồ tử. Tớp chỉ vật chứng miên cái đầy sốc. Đói xa tài ca này nó mà rồi bỏ cháu mình nộp nâng lộn mây phúng bạp tờ bình bấy. Bình bấy có bàn dồn bồm chúc bà gọp một rồi bỏ bỏ bàn sát đôi ca bì môn. Hơi có bàn nghĩa mọc đam bần lái thơ châm cá. Đói mình thơ khuôn chi nhạc bỏ bàn sát đôi ca bì môn. Miễn thơ một muối bàn ruột nấy lộn bần lái nạc nông phúng muối. Đói thơ một tay tay thơ ông bơ lọ chinh nếch nạc nông phúng. Bạn tay nâng phúng có miễn mô nụ mùi chùm nguồn tiết. Đại kết tay bí bà dòi rồi bọc luôn ánh. Hơi tay tay thua gầm hốt tâm lẹ tờ ói mê thơ mục. Dương bất chí mặt châu chất nếng mê thơ mục đi to tài xót ná xâm lãnh. Đồ chí này hai phụ dương cua tay thua bạp nhìn ta là ổ tế. Đảm bấy ôi lộp mê phúng bằng đánh nhìn chanh bí tỷ ní. Tờ ai chọn thua dùm mạch tư. Đảm bấy ôi lộp mê phúng đánh nhìn chanh bí tỷ ní. Bờ xin chí miên vị thí có bà nhập chặt cao phim tư ná xâm lãnh. Rùa tài niên rùa nữ, nôm tay bằng cô bánh hạ đoàn bốc rộp bò dưỡng tay bằng nô. Vị thí công tài miền tế nà xâm lãnh, và có chỉ trời lục mê phung đánh nhưng chân chế mặt khán, mặt đang chỉ thông mục dây tế, mặt nơi chỉ mùi khí này anh tứ, còn tại bài chí màu rùa nữ chỉ mùi mà nốt tờ vĩnh. Đôi chân này nè bê ni, bụi dương tài rộng rương niên bằng tích tơ nà xâm lãnh, môn đừng dưỡng thôi bạp niên, bụi dương cua tài rộng rương niên nè bê ni xâm tư. Xâm lãnh, dưỡng tài rộng rương mê thông mục niên bằng tích tơ, đọc bấy chỉ các hạt bán. Nè tặng phí câu bàn thơ đâm nào từ rốt mê thơ mục. Nè tặng phí mong bằng câu bánh hà chỉ mùi trong thiên hai ta mê tê. Hai đứa bánh chỉ nè tặng phí cho chất bằng câu bánh hà rương ra chỉ mùi trong bạp ní. Dương tặng phí nè bằng câu rương, câu bưu tài dương trong ngoài niên chân phí tì ní. Đôi chân này niên cụ tài trả chân phí tì ní tơ. Niên cụ tài tử ruột nữ, tì cần lạnh để xạ xong nâng niên đã chưa mê thơ mục. Niên mà xạ xong ruột nữ tì ní tê. Nếu trông thơ mục ra đọc bê nà tơ niềng ơi, niềng anh mục ra đọc bê nà tiết, rốt ngay đi khuôn ai cứ chia mệt mốc của thầy đang khuôn hơi. Tôi mấy chấm chì mệt mốc, bắt tay chấm mặt này thầy thơ bàm nè nà tầng ơ, hai chấm tay thầy chui mà nụ lọ chì nênh, mà nói chì nè tập bì nè tê. Còn tay chì cả chui bằng tích bằng tuổi, đồng bây dâu mục mốt lực tập chật bì lục mê phùm tay bằng nó, đôi chân này niếng của tay trả chênh ở bán lượt tới. Bà bị bạn đi dây khí nếp bếch, tích thay dương mặt bà bạp, dương nâng cầm chặt niềng anh ở bê nà mùi, niềng mệt mốc đó bê nú. Ất mi nẹ nà mần nẹ được can chương niềng anh tiết tê. Nhông bất chí mần chôn nẹ tạc bì to tạc xó. Hai thư bây mặt chí nẹ tạc bì ní, tay thư rộng rừng trong chí đạch bẹp ní. Bà xanh chí kê tạc bì nẹ chân anh, nâng nẹ phúm lộng mê phúm tay xa lãnh châu chật nhông. Hai thư bây mặt chí bù kê tạc bì nẹ, mặt khám prang sang ở bờ lò tay.
Nếu bê lưng nghịch lâu, mê thầm mục có bán đá xong đau một tèm vĩnh, sắp tại bán chụp lâu dây mình nhẹ nớ tam phẩu. Cháu sẽ thầm mục, ta thằng ngày đi cháu lúc bằng lại đạch ọt đại rửa tê, bán nước bằng lại xó, dây xong bằng tịch bằng túi, đạo bây dốc tật xó. Bán lại đã bỏ khắc châm nơi miên trái nào lục dây, bán xanh chi lục dây chăm bán, chăm khắc châm nâng dọc chút lục dây, lục dây đã tạm châm bốc, rùa tay bằng lại nơi tê đã bỏ khắc châm nào lục dây. Cháu ấy ní cứ chỉ thầm mục, bàn tay miên chất lỏ chương mà nụ mua chùm nguồn tiết. Mất đôi chìa bì nẹ nụ, tay thịt phở bạp cháu chỉ nến. Ok, thôi bạp nhóm tâm thì chật nực hình tay nào lục dây. Ba kê thôi bạp nhóm bạp ní kê xa mái chân. Nhóm có một tờ khoai khó là vậy nên phụ kê thầm bì nẹ đây. Chất chìa mà nụ, tay khuôn cứ chìa mệt thầm mục. Bàn xanh chìa bì nẹ nụ, rộng rương cháu sợi ấy tiết. Mà đồn ní, dây nặng đạc bà viết thầm bì nẹ tay mà đồn. Chà, ông con chá lục dây. Anh chăng lục dây đa mà tạm châm bốc. Chăm châm nâng nông lục dây từ đọc tè rồi bọc nhóm. Hai châm nâng chung một lại tới sạch ôi ta lục dây. Lục dây có bàn thua đâm nở từ tám mệt mục đâm bây dốc bên lại. Chụp này qua tiếng pi nè. Đại mình cũng được chăng thua bác mệt mục. Có bàn dốc thăm kì mì thăm là ạch bánh lướt bên lại rốt bóc mệt mục. Rồi có chị trời lục mê phụng đánh chân chi mình khán. Có bố tài niệm bán dốc bằng lại đại miên xa để chịt bố kì mì dốc từ lụ ôi nẹ phụng. Lập bách bố dân tại vì nẹ bất chị phương bán phòng mê nà xâm lạnh. Tí bóng phốt niêng mê thmúc nâng trời lục mê phụng đánh chân chi mình khán nực nông rì dạp bê chạp chạp. Đối chí này hai bố dân tại vì nẹ bất chế bố cài mến. Mình nực xâm an thà cùng nực dưỡng ai thua ôi lục mê phụng đánh niêng mê thmúc chân bì tì nì xó. Dân tại vì nẹ bất báo lúc mê phúng, nếu căn chân niên mê thầm mục nhịt căn tay chùm lấy. Có bố tài niên mê thầm mục, bán dốc bằng lại đại miên xa để chịt bố kì mí từ lũ ôi nẹ phúng. Đồ chí này hơi lúc mê phúng, nâng mà tục niên ôi rùa nơi tì nít tì tế. Môn nục bụi dân tạp bì nẹ tử vinh, dân cua tài bán tham ní ôi sóp tình ôi nửa tì nít tư. Đó bê nú, bằng lại bà con chịt tự bán nơi xa để chịt kì mí bố. Nếu bê đại niên mê thầm mục căn dốc từ nè tháng phí, có bán bánh tham kì mì, lỡ bánh lai rồi bỏ mệt thầm mốc. Hơi nửa bê nữ bánh lai mệt thầm mốc, có tự tù rôn nữ, xa rì chết kì mì. Nếu bê bật lỡ, mệt thầm mốc, có bán dốc bánh lai rồi bỏ luôn bậc lúa. Đôi rõ đón, tiếng đèn niên bánh bán đằng thả, bánh lai tình ổn nữ, miên xa rì chết kì mì. Ôi spay ta mũi đầu mọc cháu. Spay chào ai bất chí là ổ mên. Mình trong tay chỉ spay đầy mì rù chết chẳng anh tế. Thay mình đang mình bận lại từng ổ. Mình xa rồi chết thông chết từng ổ. Nhâm bà bà chí thông chết nà lục ta. Sao cập hiếp lo tê nà lục ta. Lục ta có một lòng ấy. Nếu bè nà lục ta bán bó đi phông rồi. Ta mà đại tình rồi bỏ nẹ nà. Kháu bì rồi bỏ cháu ấy tế. Đôi chí này hai ta chưa chạy lỡ bận lại rồi bỏ cháu. Tụ bây cháu chưa mấy thầm mốc. Bọn tay cháu tay thì chúi đau mà nụ dương từng ổ đại nơi không phông. Nhóm có ổ con, lúc ta đang nẹ phung từng ổ kìa. Đây bàn chút con trò. Nhóm cần lòng bốc. Cá phim mà sao mình lục dây bàn chút nhóm được tạm play. Nhóm có bàn chút một lại từng con. Tại thay ní, lúc ta có bàn một tình đặc luôn ánh tay mà đông. Dây viên có bàn thì chạy bạp tạc đây. Cá phim mà sao mình. Đôi chân này hơi tớp thay ní. Ta mà chui tình chẳng ánh tay mà đông tư. Đi dây hình chấn, ta dốc bàn lại từng ổ dây viên slow sẵn hơi. Cha lúc ta. Sao lúc ta anh chơi tương tâm sợ bài cho. Ba tùm này cha nên tự lý lúc ta đọc tia. Bạn tốt bị bán tinh bằng lại rồi bỏ mệt mục rụi hơi. Lúc ta, có bán thơ đồng nào tớp tia huyền. Nếu bê sạch lỡ, sắp tay cổng cửa xa rồi bỏ lúc ta tiếng phí. Có trợ bán chô một tí bếp. Có bước tay lúc ta lúc chơi tiếng phí nè. Bán tớ tư tiên bằng lại rồi bỏ mệt mục. Đại miên xa rì chết kì mì. Hay rồi vậy, bán chỉ miên rừng rạc bẹp mì cạt lỡ. Cửa bếp bán bạp thả, cửa chẳng. Có bước tay bằng lại, miên xa rì chết bốn. Mình trăm tại vì ta dây tay bằng nó tên là lúc mẹ phung. Đãi trời bốt bằng lại. Nếu mình đã phung tràn tiết. Chẳng tay mùi phung tại hai lúc mẹ phung. Đãi phu quá tình ọc nha. Cầm phung tay bốt bằng lại. Rồi bóng mẹ thầm mốc. Tao mẹ thầm mốc. Khi cầm phung tay kết ở bệnh tử. Hay rồi vậy bán chi dọc bằng lại. Mình xa để chết bốt kì mì. Một lúc bạp đi. Nhưng trời tệ nó sẽ bán nhà hàng đi tự bán. Lúc mẹ phung cầm chặt niên chanh vì tì nít tên là lúc mẹ phung. Bà tục niên này bằng tích tiết. Niên bà có chiếc xâm lập nhẹ rõ khăn chi mình khăn. Ở bây để chăm định giấy con tay chỉ cả đặt tướng ở lúc mẹ phung tay bằng nó. Mẹn hơi nà lúc mẹ phung. Nhóm bất chứa mặt trăng ở niếng. Rùa nơi không phung dưỡng bằng to tỉ tế. Sống lúc mẹ phung đánh niếng chanh tay. Nè tiếng phí một tâm chăm tập bê đi mốc. Tập tết chú mùi nhóm. Nhóm đang bật chìa ôi xin ná. Từ hai mệt mốc đỏ xoay.
Lược đi, niêng mê thmúp nâng trời lộn mê phung đánh chân chi mình khan. Anh đi bất chi phụ cài rộng nâng vị thi mê nà xâm lãnh. Nâng bê đi, ca nghi dương bán xâm rạch hơi nà xâm lãnh. Dương tư bán phiếp chốc chạy hơi. Đôi chân nét, dương ách cầm chặt mê thmúp bán hơi. Vụ dương bà nhạp tư tạm lộn mê phung liềm tư. Nè tàng phí, cô bán thơ đâm nà tư tạm lộn mê phung. Lộn mê phung, cô bán hơi, mê thmúp bóng đi dày. Tôi niên miên bác đợt tí, hay được vậy bác chị nhóm hơi điên một nơi bị đi. Nhóm hơi điên một có bố tài miên rất sống khăn mùi trong đi chơi. Nhóm đang hay nà lục mê phung, hay được vậy bác chị lục mê phung hơi chăm một. Bố tài lục mê phung miên rất sống khăn mùi. Bố nhạc riêng trong xâm lý bóng bẹ chạy chân phim tư. Bao mất được chân tế, nhưng tại có khí nâng xâm lập những ai chi mặt khăn. Nơi thua ai tiết, bao những ai, miên cầm đực trong bóng phái nhẹ đợt tí. Luôn cứ chia mệt mốc, còn tay mi cầm đất đã có rõ thèm tiết. Đối chứ này, niên cứu tại đằng luôn hơi, thả niên bàn thua ở vầy khá. Niên bàn chốc bàn lại miên xa ra chết kìm mí, dốc mặc lùa ơi nẹp hôn. Nhông cứ thả nẹ tiền phí nẹ vinh tế, đại trừ đọc sài ba nhà hà ni. Nẹ tiền phí bàn chốc tham xa ra chết kìm mí, tự bánh lưu đầm nắm rồi bỏ niếng. Nẹ tiền phí xe mang thầy chứng mình bán đơn tao mệt tế. Lục mê phung cầm bông tài chọt bà càng trong tiền phí nẹ hơi. Hay được vậy bàn chỉ lục mê phung chọt bà càng trong tiền phí nẹ bẹp ni. Mẹn hơi nà lúc mẹ phung, nhóm tàng phí nhạc bật chứ mặt bàn thơ đối chí lúc mẹ phung chót bà càng tế. Hãy đồng vậy bàn chí lúc mẹ phung chót bà càng nhóm tàng phí nhạc bẹp ní. Xe nà rộng bọc nhóm bàn khơi nhạc tàng phí tinh tham kì mì bì bì tè mùi gần lãnh. Ở vậy đây chùm lại mùi tiết cư chom thay đá nè tình ọc ní bồn thơ nắm. Tiếng ọc ní bên chế ỏi bàn chí bà thá. Nè tàng phí cư chí nhạc thơ. Bởi nè tàng phí mặt trong miền tố, nè tàng phí trừ tay khất không rộng bà. Đọc bây trên clip chứa bà lâu nè phung tình ọc ní, rô ca chùm nay tình ọc. Chọc hỏi nhóm, mình cố nà đồng rè chì cô anh vinh tê. Nó bê ní tơ của nhóm đừng thà, ca thơ bạp nè đỏ tây. Công tài miền thằng ngày nà muối, thì lại lừa khuôn anh vinh. Lâu miền tài mùi bà nó, cứ miền tài bụi dơ tàng phí nè, lũ đầy xe chồng cá, đọc bây dọc bà trên thái phía bà. Bà mất được chân tế, bụi dơ tàng phí nè, bà có chì trời chọc tổ chìa mặt khán. Lộc mẹ phôm, nhóm xa nè giả thà, nâng mặt phơ bạp đi tiệt tế. Mệt mốc, nhóm xa nè giả, nhóm mặt phơ bạp đi tiệt tế. Có bụi tẹt nhóm cực thà, cầm chặt mệt mốc bán chánh. Nhóm tàng phí nè, nâng dốc bàn lại bị dọc ngái, dốc một lụa đất tỷ nế. Nè tàng phí, có trợ bán bằng khóm chất lụa đầy xe, đọc bây dọc chân thái chữ bán ôi nè phúng. Hơi nè tàng phí, có chúc mình cùng đất ạc rõ, thơ bạp mệt mốc bán to tiệt.